ye pese ti ono so ne side sa akola ko wadu level 200 wa manager suku a wonti akoye choba sibi na so wonhwe wo ba no na ja waka kire yen ye hunu is a champion na le me di transfer ya me di ewie kra eni se akodai sebi ni wo fa no wo ko dwa to anom ne ade a wo mo kope abrante atwe na so sebi essence be na wo try na sebi eso che wa bra boy esa wo bo wa ma wo fansa esi fom tini eso oye nyina no wantumi anye sambre wutimi se wo fa nani ebeye din ana ko betimi atawachi enso ne ankwa ko ba ne sa e na odi aduro so pe anyway ha odi abedi so for me de ho no mo woni mu kwaya ya obefa so ya sabi kusuku no ye wo beto so ana ye behu wo fa na bibi etesa no na ya sete bibi na bibi aba be wie pe ama so ani age amu ya sa wie pe no ma sa fa ma foforo na ya na ya rewo se ma na o mu be form no won di on fa bi nyewa na anti Paulina blame of mama me da say my lady me da say onya no e be check akra za na timi afa ye ba ye busu ye tua of mama dia me nya bra no. Hello. Hello, Solomon. Akatino. Yo. Arampa de San Fred Paulina de Casa. So mama, dia na me kan nyina ne say. Ye mu binu me ye maame no ye papa no ye o madwen so ye mbepeja ye si ba bi o. But ye ne ankasa ye suban ne ye ne te ye behwe fom. Bitie de me nua kuma yi kan ya. Abofra wo maame no papa ni krokese mu na wo fa de wa be krokese mu de wa ko to school na wo se makofa be ma de na be chia me wo fa na me ko duru school mu ho akire me wo fa mu ame wo fa hu se wo wale enti sabio sa wo de be ma ba fie di a ontimi mu wa wo nkodu awie ye because wo do na be se nko hwe wa mu awie school na nkaja nyame ya adom watimi aba ye adwuma so wa fa be hwe fie kura wa wo de abo bra na mo free school mu ba na wo de be ma ba fie se me ne be ma so masi na tie de sabe wo fa no obedi hu ya wo kakra enti e fa ba bi no kwa wo fa na nton koso amwa wo sa mfonso na wo ye dai wo ye na wo ka o na me dono e mai wa bebre mu nka hu se ba bi a wo do wo bi a wo tan wo ho enu ti na beduru ba bi adui ba bi a mai wa bi nu adi wo do achi ama o ma bra ba ko wie no e do so se de wo tan e de mai bi abra bo aye dai. Hello Solomon. Good afternoon. Hello, Solo. Hello. It is of Mama dear, make catch it. Minua bay say. Sabi prairies and school dear. Wait me at Wasso. 24 years dear. Wunny bebre. Yanko Pando Macolani once and a come and hoocha. Oh, mammy, or why? When you're dear Beffy, because he them said, we are near the Yankee Shebeba. Wait me the number of my men wide. What row sukus name mum? The ana was so dog one baby and never do a baby. And a woman baggy, sabi baggy about what she. Obey a den or what you about Freya see ho. Was it thought that cry because of obeying tea? A Juma Cressa away and as a ujai now side Ebba. A war at Sydney Pabby, a braboy, a care chili. And when you're ready, so obey what to Tony ye. Cause all Benyam was some encron, Abel. Before Sakola Benyam and Fia Numono. Na, a dear now, a brabo wire until the messer of my webbing say. Asenso dom prewo wo ma me metun kra me hia odwoada bomodia bra ne entra se ne hwe kwankra de akola ne befa so na le tisha be bia kwa akoni suku akola wadu level 200 de ye tuni ma ne nkoya sibi enko twitwitwa ba nkukuom na wo fa wo ba foforo anyi ginnam entwa safi enfa nkire yen wo bra wo baba wan ko suku ana akola ba we de na ko to suku mu d4 Lady, Medasina, and some you on more. Ayana, more yapa. Yana more yapa. Ye are mommy and pay of financial Chiriquani and friend. Na yamshe, Yanu of fanning and come na boy, young friend, no funny banco school. Level 200, Yamana Brabon say. Me raupa. And my bow, ya. I was a boy woman, a dream maybe na ya till Macam Yana pa because or Presa Kadachi be over to me a conanim.
na wonya nipa mu gidie oba de da bia mekam se ye da ya be ma se no beti ase because of be niam kitinkitinti no obeti ase but aya na mo adwen mu se ye de ne besi no parking na ya na meme binom ebinom efaso na so be de won se nipa wi ofa me si no parking ana wi obeboa me ha ne ofa okay my lord hello ofa hello who of five friends say who of Ansu Solomon of Solomon ya na mame what is saying yesu adom ho ya Sompa TV so na Letitia di sun abase be ma one ne wo ye ne twa akola no ejanka o si se de o kire na semu de wo ye bi asenka wo fa si udi ni begina yie na emi se wa ma ne ho kwan se de ne ye kwan be ne ye de be fa so ablante ne ye frɛ na wo so onam kwa mu kotema temato nkra se juada womla ti wo so se ye ba ho kwa ba so ne be fa mo ba che me da ase na akwa na wo ka sa ase na e be no so wo kotema no boa woni ba bi a wo ko woni ba bi a wo ko na ma me ti na me waduma me bi am frame ka chem se ni beti no wo fa se pa no ni ana me hwe ni school fiti primary school copy level 300 equal level 300 mia if you are very school no SS no ni ko ba bi na me ko hia woni sa eden boy no ni ba che wutie me tie ba ni ko na nse pe na me hia woni boy no iti ni hia woni boy no na sa ta me so no aka kira me so wo school ni ma frɛ no enyo so wo school ni iti wonye den wonye wo me so kakra abawe wan sheda afa be ma na mechi hausa ne mpra ne wo ho no me to ache onu na me kire mu no wafa na mechi me ba me tie wo mu no onu so me tie wo ya wonti me to ache ma me so me na ma frɛ wo ye tie me na ma frɛ ma me nche asem ni mu nye den ento be ma no mi hu no wode ne ba fie wo ma wode ne ba fie nya so ko hu no ne ba fie me ba tie wo mu eti me tie wo mu no ana ka kira boy ni se go gane ana ko te su gane ya na bi hozu no ya ko bu su se de mesi aye no wo me ni mi wa ga me medem e mo no so aye den e no no ye na me wo fa se so de na se ne tindi na me ye den me pese e be ye de mo fa se ne pa ma tenti within 1 week e na mo fa se ne de boy ne ye den e be fie wo man pacho wate dia me kira no sini bo so ne aba mu wa ne betena man pacho wate say na me se na chese we sini bo so ne aba mu wa ne betena etu ani ne ba fie wo no e na me ka cha ba ma ne say ni dia ye free education dia mani je ho etu mi me ba se wo ne ba ya dai e ba na nke so ba wale na ana so ba ya dia fine me ne asam me du me wale no me du me ye ndubia na mum we say me best school shena wanye den me ye wono say ono kura po no ni wo fa mo aye no ndra ta wie pe so mo de ne ko nam so no de anya masam so be ko no so be ko kira anya masam na mom me ba ne de mani gene 1% de ne ye den eko mami me pa cha wo frɛ ye no na so wo adwumam na wo twe ya yesi mu da be na wo benya kwan me pesen ka me pa cha ma ba fie ma ye den me free adwuma mo ma ba fie me pa cha wo be do de yan gasa da bi ya bre ni ti wo betimi abasompa hai na wo ni me pa cha this secret de me de ma because me was ready na da be na wo beba me pese ye to ye nsa frɛ boy ni nti me pa eno na me pese mo na mo sa mo sha me time because me mani abre boy no sa me catch boy ni se boy ni kwa ke mi sia no kwa wa kram kwa ya papa enena wo twu benya kwan aba me ya frɛ me pa cha me ba ene ye hwe wani enena wo twu ye frɛ abrante no so ene Letitia ni atena se na ye hu kwan a wo de ne ba ne befa so na kola yi wa de ne ho why Masi ofa sawati wo fa dwen pa no wo ma wo ena wa ham ka kola wo fa abechi wo ni be ma ka wadwane no ka utumi nya kokuduro titi Roma afọ kofa be ma no e de ba fie e se why ready sa woni ne be twempena nya botre difo fa sie maladi wadawro ma we kwa de wadawro ma yemfa course ni ntie de
o mechi adwene asem nkula asem mo ya obetum fo so woni be man nam na say maledi utunifo a obedi watem onti uda amusi susare onti uda na kan wo fa ebre ko onti no wa show fin kra brem wa level 200 ethically teachers abren ka was saying ananka wa wi go 3 ka wo be wi kadisia na wo be wi na ye course ben management wa hwe na we obi a wankasa woni made on obani e friend say boy no na betu ni din ablante na betu ni din that's fine ye ni so ni abetu din so ye hweba odi Ariana den asenso don pre blessed ashenso don pre Ariana blessed asenso don pre ayo mate emfa koso 0554931931 Solomon asenso don pre putu oja say Leticia wofa say ya wada ne na ocho beba papa me sra baby a obi abra na wonkum nipa akwala no na wono wajeja no na wo no wade ahye nani bo bade wo responsibility de e say wo teki na akwala bai wa no okoni suku cause wonyem ya na wofa oba afoforo baby a no ye twoba na ade oba ne koho ti de wa kire no no eno Christ enough why hello udi baby akase free oh akola nya asu yentie o number say 1 ya ko ba enem kola na mama na mun ba su na so mo ko na wo kan mu so mo ko na wo mo ni wi ase na mo yes na wa jamta wo o mo enji so ma me nya mi shira o ena di na pa wo ye na kra mo bye hello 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 udini baby a okase free udini baby a okase free hello udini baby a hello hello udini baby a okase free kase free libo yentie wa libo le pa sha yentie we bi atu be pa ni ko na sin se oh ana boy na ka tell me say me near school na ma me say me near school a me wale no hey no ma me say me ko ma me ni ma me say me njai school na me wale ne ba no ana ufuja me so me jai na wa ko wa yo di fufuro me so me classmates one na ko hospital o mo fe mba ne man omu dono anu odini o wo ko nursing wo si jai wo so ajai yo hey my mama is serious udini baby akase free Such a friend is it's a first crying yentie such a me young girl yeah I no come when you same thing na ma some Mr. Someone na until education so yeah that was see hello yentie but if I'm confused, I friend is Sompa Gabriel. yo papa Gabriel yentie The American can say Michelle. you heard me Oh, Jumapa, oh my Ghana. No, Chese, me would ye a my way are more than me who be your moo a Janico. Me can crawl moo. Yeah, can oh, business so at him. I'll be probably a case of a good question. Also, the Omunya, you know, was actually for my other than a for a bomb. Send a man for Kana. I'll buy way Tamo, Tabra, and Tobico Kaya, cut them the diagram, Taba, didn't Paconatum. I don't know the hour, oh, far, and your window. Why want to make my the fire movie? No, I know who do I show up the cell. Oh, get Baba ye. Nothing will be one. I would say, me be just your dog father. Oh, Tabra, what do you want to say? yeah that's it offer solo adawro my house ubebenti baby a wa kodro ni de mane nsei
afsha kwala frin kekawa mu ama na bedu level 200 Solomon oye kokko dada ukumi ana wasra atonku asra edi wuro ma fo ayi ase ni komu okọ wuro ma eni adenti no wafa ndo meri so ase ni komu hello udini ba bi akasa free me ma me ohini papa bi oyi original na dia wache enkwai ma so ba to no gochi me dedi kana ko bo sha me tia Dr. Mensa o kwa sam ne se entiaga ni da branch and beto aso ne no di sana se mi yam sheme se efi se chi amani bo shia di mo den ana ehu asabi ogane da o so shia pa shia sada na de se mu shia pa ma okay bi so shia pa obedi because mo mo ne kwa shia di ma o kwa sam se me ni obey I do bo ha se bi brother obi a shebre no e de shia di brother nsa o e wa wo fani pon hwe o ko shia di mo de wo sha ti me nya kudo di na ba fie me kuta kete ma da no di ma the big one give say akoko bad be bia no he bedi na chi anse be yi sabi o de bo wa chi se boto buru a de ne na ma unya hu twabre onu so bo se nga ba hu fa pa be de na chi ma me sire se e ma ya ni fe nto mu focus ma me ka me chi o ma me ka so se e du anumre pa na fa ma ya ni bi empoma kia e bi ko ba e bi so ti sokra miau e bi ni je ko o na me dadam ka na mo ben ya unti ni na o ba bi sa bramba ti e be se ma ya no o mo nti wa futuo no o mo fe nto mo fo ase oh bisa so far na say o producer no who came on for the tipa edra masa to the city na yakupo shara Nigeria da say hello yentie o me ka say free tamale ala mi ya ni aba ni de lo momo anu da say hello mi pachao udin acha family jana me ka say free tapa Regina yentie o we va choni es million member ni say eya me yentie futu kakra Edas eya me yentie futu ni kakra no ana me worka Edas pi say obia kure o man mu ayese din ye twen se ye beda benyane na Dr. Mamudu Alaji Baumia wabo the running mate ni din na hwan ne ebo ni din da che Dr. Matthew Poku Prempe obia agi atum asase ya mponyina mewa na nanom abosom konwa Yesu Kristo obia da ne ya bona podin se wom na fedi nkunumdie franka obia efita sanse obetimi ya ye yese de onum to ne gigina kire no ano Dr. Matthew Poku Prempe odi no huni sekta bia wa ye dwuma ene free SHS fon kwade ye bona baso ehiafo nyanka ni bia kunafo eni enwusia that chene onyame shiraw value view for time aso awie aka 3 minutes omo way be pacho lamina momom la na ye time na so o ma che spouse fo be ba be pamoyen enti na che se doctor ebona baso pa Shadrach se dade ne nyase aha no why soloku pa ye betwie no Shadrach what nkomo no I'm ma me kasa wote Shadrach na YouTube na ba edam akosi abakwajo YouTube no aba o PSA edam Shadrach hwe wo ye adwuma te sebe ifo akole me pabai wa manu la mina na kampesem de ma no na wa hwe ala mina wakobu mi ba sisim Shadrach kompeno wa se innocent boy no fe amina so we said we gina so na isa to pen a ablante be kan award kan la mina ne to be hunu bi papa no match enyankudo bia koye match o fie boni tie ai kwesi ada ya Mother's Day yesi mo wa dwumadie sunku bi Valley View ye tie mu ye tie tie for ne ahwefo nyina nyame adomo a kwesi ada be Mother's Day no kwasem na empanyini si so ya de pani bud ne bia wonti na zo ka ho asem boni abet obetse eno mana ye ni nyina so ye ni na Valley View University no ya show from afar na you've been a role model. Thank you sir. A sense of judgment and if you see can wasem no yes no papa no and our confidence was so and then so be anyu aya Valley View University nyanwoma nko na tete o bakery and one say new share crowd post standing some ediche in the beneficiary emfa panu yi emfa mro na so bia ma bibia kra Mother's Day waka se Valley View bakery dey dey na
na osoro Kachi man so ani kasa no se mo pan no na me ku yedie Valley View pan no ne yedie ene mo organic niema bi amoye no eno na me wura brifa yede hwe hafa ti na che sai se de wodi amoku aye katekwan okoni bi mo a be da se bru da se eja yo ndida na obeyi na eja ha wodi ama damase sama adwene me wodi no so ya me de papa wahene maame wahene nini ane yo fama maame akoso edu fie oba panyine ne no wa ha no wonsum na epiao yo enie papa bi se moton we de me di wura me office a me ka ne magum sesi a eja edamase so na mo pebre foforo na mo mra we de mama mre na ihye so ye hye da ni bakery no honko why ya misra mo so abusia ese jumade bo muso abaso Valley View fo asante man mu do me ma ne bro so dodo na ye me fe ya misra mo se my kai si ye sorry so Sompa Nkomo de ebola de kra me de Shadrack de a be ba mi ni hu agro kra me de ma no o de atwatin o pa kropa su fa ho kra let's get ready to